tere nendele käsitöötegijatele, kellel on plaanis mõnda oma tööd tulevikus raamida. Ja loomulikult on võimalik see, et kuskil karaudas või Jyskist või koduekstras, kust iganes osta endale valmis raam. Aga ma täna näitan hoopis seda, et kui tellid endale töökojast raam, kus saab valida nii passepartout, oma suurust, mis sul on vaja, saab valida raame, klaasivariante, et missuguse komplekti saada. Minul on tellitud siis oma tikkandile oma mõõtude järgi selline komplekt. Nagu te näete, siin sees ei ole pilti, sellepärast et traditsiooniliselt ma selle tikkandi pingutan sinna töö peale ise. Ja miks ma seda teen? Ma teen seda sellepärast, et esimest korda ma palusin töökojas seda teha, aga Eestis kahjuks ikkagi ei osata seda teha. Nad liimivad, kasutavad kahepoolse teipi, mida iganes, mis on täiesti nagu sobimatu kanga tikkandile. Ja no minul ta lihtsalt see kahepoolne teip tuli lahti sealt kuskil nädala jooksul. Ja seda ma kindlasti ei taha, et mõni töökoda hakkaks liimima olnud seda, sellepärast, et see liim ajaga ikkagi, see on keemia ja aja jooksul ta võib muutuda kollaseks, tulla sealt töölt läbi. No, mis iganes võib juhtuda, et ma tahan, et mu töö oleks säiliks korralikuna läbi aastakümnete, nii nagu ma olen tikkinud teda, ma olen teda tikkinud mitu aastat, ma olen näinud tohutult vaeva selle nimel ja ma ei ole nõus riskima sellega, et see töö saab rikutud. Sellepärast ma teen seda ise. Aga ma näitan nüüd seda raami, mis ma sain. Tellimine käib siis nii, et ma läksin oma pildiga, eks ole, töökotta, valisime seal koos välja. Ja kõigel nüüd ma räägin, millest ma räägin, on see, mis siin on. Ma ei tea, kas on näha. Siin on klaas ja mul on valitud kõige odavam variant, see on kirgas klaas. Et üldse on valikus siis kõige odavam variant, eks ole, kirgas klaas, ehk tavaline klaas, mille miinus on see, et ta peegeldab kogu valguse enda pinnalt tagasi. See tähendab, et kui sinna laelamp või aknavalgus peale langeb, siis on väga raske näha, mis töö seal all on. Samuti ta ei kaitse UV kirguse eest, küll aga siis mustuse, tolmu ja krimustuste eest. Et valikus on veel mattklaas, ma näitan, mul on mattklaasiga tehtud ka töid. Mattklaas näeb välja selline. Mattklaasi pluss on siis see, et ta ei kiirga nii palju valgust tagasi. Tal peaks olema ka UV kaitse, aga tema miinus on see, et esiteks ta on tunduvalt kallim. Et kui kirkaklaasi ruutmeetrind on kuskil 17-20 eurot, siis selle ruutmeetrind on juba 35-40 eurot. Ja tema kõige suurem miinus minu jaoks on see, et ta on ikka selline nagu udune või natuke ähmane, et need värvid ei ole enam nii kirkad, nagu nad on originaalis. Et ma olen jah, paar pilti teinud sellega, näete, ta hägustab selle valguse kõik ära, et ta ei peegelda nii palju tagasi. Ütleme, graafika jaoks on see tore, aga vaat ikkandi jaoks ma rohkem mattklaasi ei vali. Ei ole ta nii ilus, nagu ta võiks olla see pilt. Siis on üks selline variant, mida minul ei pakutud, on pleksiklaas, mis on ka kallim kui tavaline klaas ja mattklaas. Ja ta ka nii palju ei peegelda tagasi ja tema suur pluss on see, et ta on väga kerge. Et kui on hästi suur töö, et ta jääks võimalikult kerge, on hästi oluline. Ma mõtlen isegi, et mul on ta ikka üpris raske, et tavalise naelaga ma vist ei riski seda kõike endale seina peale panna. Ja siis kõige kallim variant, mida ma ka vaatasin ja mida eelmine kord, kui ma käisin raamimas, mida mulle ei pakutud, on siis nii-öelda muuseumiklaas või artklaas, kuidas ta nimetatakse. Võib-olla on ka erinevad asjad, ma ei tea. Iga sest muuseumiklaas on siis selline, et ta ei peegelda praktiliselt üldse valgust. Kõik värvid, kõik detailid jäävad näha nii, nagu nad on originaalil. Ta kaitseb UV kirguse eest. Aga tema kõige suurem miinus on muidugi see, et ta on tohutult kallis, et 140 eurot on ruutmeetri hind. Ja ma mõtlesin, et ma praegu ikkagi ei raatsi seda siia tellida, et kui ma rikkamaks saan, siis ma võin alati selle klaasi välja vahetada, sest see klaas, no tõesti mul läks siis mingi 4 eurot sellele, mis ma tellisin. Mul on siin see kile, ma võtan selle kile ära. See kile on selleks, et kaitsida raame. Ja vaatame, mis siin all on. Mul on tellitud puitraam, naturaalsest puidust, mis on siis kuidagi töödeldud selline šampanja värvi, et ei ole ta kuld, ei ole ta hõbe. Ja tundub, et see pealispind on selline hästi õrnakene. Et juba siin kääridega läksin vastu, mitte terav osaga, vaid selle nüri osaga ja juba üks täkke tuli sisse. Puitraamid siis, noh, miiakse need, eks ole, jooksva meetrina. Puidu hind on no kuskil 35
eurot on jooksev meeter keskelt läbi , eks ole , on lühemad või peenemad , mis on odavamad ja on laiemad , mis on siis kallimad . loomulikult on valikus ka lisaks puidule plastmassraamid , näiteks mul sellel ongi siin , see on plastmass , ta näeb välja nagu selline vanaaegne puit , aga tegelikult on ta tunduvalt odavam ja minu meelest ka väga-väga ilus , kahjuks ma sellele ei leidnud sobivat plastmassraami , olin sunnitud selle kalli variandi võtma . siis on mul siin passepartuud , ma pärast võtan lahti , ma palusin endale kaasa siis panna , see on nüüd need jäägid , et siin , eks ole , lõigatakse välja masinaga ja siis ma ütlesin , ma võtan need kaasa , sellepärast et mul ikka läheb vaja , ma käsitööd teen ja vaatame , mis mul seal on , mis mul siin komplektis on , kas mul on , ega ma ei tea , kas mul on kõik asjad , mul on olnud , et mul ei ole kõik asju kaasas . vaatame , vaatame . passepartuu on siis selline spetsiaalne paksem papp ja siis , kui sa lähed tellima , võtad oma pildi kaasa , siis võtadki , eks ole , vaatad , kas sa tahad ühekordset passepartuud , ühte . mul on siin kahe värviga . mul on vist praktiliselt kõik võetud kahe värviga , mis ma olen kodus teinud . ja siis hakkad neid värve ja neid asju niimoodi sobitama omavahel ja vaatama . ja see on väga pikaldane protsess , et alla ühe tunni ei ole mina küll kunagi saanud hakkama , sellepärast et sa võtad pildi , siis võtad ühed värvid , eks ole , seal on valik on ju tohutu . siis paned juurde erinevaid raame , mis on hea , et need passepartuud on kõik sellise nurgaga seal , et siis sa vaatad ühte nurka , paned teise nurka , vaatad kaugemalt , lähemalt ja on hea muidugi , kui see müüja või kellega sa nagu koostööd seal teed , on nagu kunstiharidusega natukene , et siis ta teab soovitada . aga miks ta passepartuud vaja on , seda on sellepärast vaja , et anda sellele pildile õhku natuke juurde , ruumi , et muidu kui on ainult pilt ja siis on selline raam , oleneb muidugi pildist , aga võib juhtuda nii , et ta on , tundub nagu ta oleks surutud kuskile millegi sisse ja ei tule esile see kogu selle pildi ilu . et selle jaoks antakse siis nagu ruumi sellele kunstiteosele seal sees . nii , ma keeran nüüd teistpidi . ja teisel pool on siis riputustross mul ja siis on sellised , ma ei tea , mis nende asjade nimed on , metallist konksukesed , mida ma , mille ma keeran eest ära ja siis ma saan ta lahti võtta ja pärast ta hoiab siis seda kõike seal kinni . vaatan alumisi , ma võib-olla ei võtagi . nii , see on siis tagapapp . tavaliselt on olnud tumepruun papp , seekord mul on valge papp pandud , mille üle ma olen hästi õnnelik , sellepärast et ma mõtlesin , et kui mul on nüüd pruun papp nagu traditsiooniliselt , siis ma pean ta valge paberiga üle kleepima , sellepärast et mul on valge põhjaga ja mitte täistikandiga töö ja see taust paistab sealt igatahes läbi . aga näete , siin on kohe kirjutatud mulle . see on tikandi aluspapp . super , super , et ta on valge , see on nagu kõige-kõige olulisem asi  nii , ma panen selle liimi siia peale ja ma ei tea , kas ma näitan teile , kuidas ma hakkan seda tikandit siia panema või ei , sellepärast et ma panen siis tikandi siia ja siis ma panen need nõeltega kinni . ja väga paljud neist lõpetavad minu sõrmedes . ma ei ole meister , jah , alles õpin . ja siin on passepartuud , sellised näevad nad välja , eks ole , siin on siis tume ja peal on siis , peal on mul siis selline kollane , ta ei ole kollane , ta on elevandilu valge , nagu tükk aega nagu valisime seal , mõtlesime . ja siin on siis klaas ja need on kõik lahtiselt , et neid saab siis vahetada . ma olen teinud seda asja , et ma tellisin passepartuu ilusat värvi , sinist värvi ja siis tuli välja , et oi ei , kui juba seina peal oli , absoluutselt see ei sobi , ta on liiga kirgas , ta sööb ära minu töö  kogu tähelepanu läheb sellele kirkale passepartuule ja väga hea , kui nad on niimoodi eraldi , et siis ma lihtsalt läksin , võtsin selle , mis ma tahan välja vahetada ja mulle lõigati siis uus passepartuu . et neid saab siis vahetada vajadusel . ma olen nüüd jõudnud oma tööga üpris kaugele , olen enam-vähem saanud pingutada raami peale oma tikandi ja teen ma siis nii , et mul on see aluspapp , mis mulle sealt kaasa anti  ja hakkan siis nööpnõelu panema siia ääre sisse , siia külje peale ääre sisse on hea panna , sellepärast et on selline , kuidas ma ütlen , näete , selline on siit , et siia saab ilusti nööpnõela sisse panna . siia otstesse nööpnõelad sisse ei lähe ja siia muidugi
paar korda torkasin endale ka sõrme, õnneks tööpinda veel ära määrinud ei ole. Ja kontrollima siis nii, et ma panen passpartu siia ja vaatan, kas see pilt on ilusti siin sees. Ja ma näen juba siit, et siit on veel vaja millimeetrikese tõmmata seda tööd venitada sinna poole. See tähendab, et ma võtan need nööpnõelad, mis siin on, ma võtan kõik nüüd lahti ja tõmman seda tööd veel millimeetrikese sinna poole. Ja nii ta käib tasapisi jälle millimeeter siia poole, millimeeter sinna poole. Ja siis, kui ma olen päris rahul oma pingutusega, siis ma hakkan teda siit tagant poolt kinni õmblema. Natukene keeruline on mul sellepärast, et tööpea pilt, et näete, kui te näete, siis siit läheb. See on sellepärast, et siin on kobelään piste ja et siit ma nagu venitada seda kohta enam ei saa, aga siit siis ma pean natukene veel millimeetrikese seda venitama ääre poole. Päike paistab ime kenasti ja ma näitan, mida ma olen teinud. Ma võtsin nüüd teise passpartuuga välja ja panin mõlemad passpartuud siia peale. Ja siis kohe avastasin, et natukene on vaja veel ühelt ja teisest kohast pingutada ja edasi lükata. Tegelikult ma 100% ei ole rahul sellepärast, et ta on natukene ikkagi viltu, eriti siit kui vaadata, et mõned piste üks rida läheb siin alla. Aga ma saaksin teda venitada veel, aga siis jääb seda tööd liiga palju passpartuu alla. Et kui ma passpartuu tellisin, siis me üritasime seal seda kangast venitada ja umbes panime siis kirja, et mis see vahe nagu on siin passpartuude vahel, kui suur auk lõigata. Ja väga raske on nagu millimeetri pealt ennustada, et kui palju ta ikka venib. Millimeetri täpsusega pannakse see kõik paika ju, kui suurelt see lõigatakse. Ja tundub, et oleks võinud ikka 2 millimeetrit veel suuremaks selle augu lõigata. Et siis oleks saanud veel paremaks selle tulemuse venitada. Aga ma olen üldiselt rahul ka praegu, ma arvan. Ma näitan nüüd, kuidas ma seda õmblen. Mul on selline niit, sellise niidiga teen. See on teksaniit. Selline hästi jäme ja tugev. Alustasin ma siit alt siis. Teen ma siis nii, et kogu aeg seda niiti ma lasen siit endale tõmban juurde siit alt. Tulen siis oma niidiga nüüd siia serva. Ja mitte ma ei õmble niipidi kinni, vaid ma teen niimoodi tagasi ühe piste. Ja kindlasti peab olema see tagasi piste. See tõmbab nagu ühtaselt seda serva pärast pingule. Ja nüüd ma lähen siia poole ja teen siit tagasi piste. Ja niimoodi ma käin siis edasi tagasi. Ja kui niiti jääb väheks, siis ma jällegi siit alt lasen seda niiti endale juurde. Niimoodi siis see pingutus hakkab toimima. Ühte pidi on mul nüüd ära pandud. Otsad on mõlemalt poolt lahti. Ja nüüd ma panen nii pidi ka ära pingutused. Ja siis hakkan pingutusi nii-öelda pingutama. Et praegu ta on mul suht lõdvalt. Pingutus on tehtud. Igate pidi pingutus, füüsiline, vaimne. Ma olen tulemusega väga rahul, kui ta nüüd sinna raami sisse ka ilusti mahub, siis oleks super. Tagant näeb ta siis välja nii. Ja vajadusel on siis seda võimalik jällegi võtta siit ära, vahetada raami, pesta, mida iganes temaga teha. Ja päris kena ilus ühtane pingutus jääb, kui niimoodi niitidega ta ära õmmelda. Ma nüüd proovin, kas ta ikka mul raami sisse ka ilusti mahub. Selline näeb siis välja raamitud pilt. Ma olen väga-väga rahul selle tulemusega, mitte ainult tikkandiga, vaid selle raamimisega. Natukene kahtlen, et äkki selle tumesinise pisikese passpartuu ääre asemel oleks võinud olla mingisugune heledam passpartu sinna raamiks, aga ma jõuan seda alati välja vahetada. Ja pean ütlema, et ikkagi kinnitamisel ma natukene kasutasin kahepoolset teipi, mitte sellist teipi, mida remonditöödes kasutatakse või selline, mida käsitöökaartide puhul kasutatakse, et sõike läbi paistab hästi õhukene
ja mis ma tegin , ma tegin seda sellega , et ma panin selle paspartu , mis käib selle tikandi vastu , paarist nurgast sealt ülevalt ja alt kahepoolse teibiga nagu kinni , sellepärast et iga kord , kui ma hakkasin neid kõiki asju sinna pildi taha nii-öelda panema , kõigepealt siis kollane paspartu , siis sinine paspartu , siis pilt ja siis see taga nii-öelda põhi , siis iga kord jooksis mul see tikad nagu õigest kohast ära , sellepärast et seal on ikkagi mõned millimeetrid vaba ruumi igal pool ju . et ma natukene ikkagi siis olin sunnitud kasutama seda , aga noh , see on sellistes kohtades ja selline teip , mis ei tee midagi viga . ma näitan teile ka tagant , mitte et seal midagi huvitavat juut oleks , aga näitan igaks juhuks siis , kuidas ta tagant välja näeb . tagant näeb ta välja siis selline . soovin teile kõigile julget pealehakkamist , kindlasti vormistage oma tööd hästi kaunilt , et mitmed põlved pärast teid saaksid nautida seda . aitäh ja järgmise videoni .